tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Nyob li hmo no ces kuv coj peb sawv daws los saib os. Ntawm no yog kuv yawm txiv Nkaj Huas na, thiab yawm txiv Ntshai Huaj nrog rau plaub tug phauj na, uas kuj sib ncaim ntev ntev, nyuam qhuav sib nrhiav tau na, sib ncaim tau muaj thaj tsam li 30 40 lub xyoos, ces kuj mam rov qab los sib nrhiav tau ces cov phauj lawv sawv daws kuj muab nyuj coj los hu tus ob tug dab laug no plig na, ob tug dab laug no yog kuv yawm txiv. Sib ncaim ntev ntev mam rov qab los sib ntsib ces rov qab los sib nrhiav tau ces yuav zoo siab ces yuav muab nyuj hu yawm txiv nkawd plig no na. Tus no yog phauj Paj Yeeb na, thiab phauj Ntxoov Maim. Tus phauj nyob tim Meskas nws yog tus phauj Ntxawg na, nyob tim Meskas na. Ces kuv muab tso rau nej sawv daws tau saib na. Tus pem no yog yawm txiv Ntshai Huaj na, ho tus ntawm no yog kuv yawm txiv, yawm txiv mus npe ua Nkaj Huas na. Ho tus phauj no yog phauj Paj Yeeb na. Ib tug ho tsis tau nyob tag, yog ib tug kuj tsis muaj, tab sis peb cov ua nkauj muam kuj sib tham kuj xav tias kom neb tau nyob tsis muaj tsi kuj tias sawv daws ua nkauj muam tag nrho kuj tsis muaj tsi kuj nrhiav tau ib tug me nyuam thiaj me luag tus me nas los coj los ua ces zoo siab rau neb los cov niam dab laug txhua tus na, kom sawv daws ho tau zoo nyob thiab no na. Peb cov ua nkauj muam los yog cov me tub me nyuam sawv daws thiaj muaj kev kaj siab, thiaj zoo ua noj ua haus. Qhov no kuj tsis yog tias yog peb xwb, peb los kuj yog koom tag nrho yog cov me tub me nyuam ua tag nrho. Tsis cas yog cov tub cov kiv na yog, kuj tsis xav yog lwm tus, yog xav peb tag nrho. Qhov no kuj yog kuv los yog teev nab rau qhov zoo li yav tag los yog tias peb sib paub ntxov tshaj no ces cov txiv laus lawm nyob ntawd lawv kuj hais zog, tam sim no kuv xwb ces lus Hmoob los kuv ho paub tsis txhua tag thiab lauj. Yog tej los tej zaum kuv thiaj tsis txhua paub lus Hmoob los kuv yog thiab na. Yog neb ua dab laug los nej txhob xav cas, peb cov ua nkauj muam twb xav ua dab tsi los xav kom ua tau ua tau kom xav kom tau zoo li yus siab xav los ua tsis tau dab laug. Tsuas yog ua tau me rau neb ob tug ua dab laug los yog cov niam dab laug, tsis hais niam dab laug hlob, niam dab laug yau, niam dab laug nrab yog peb cov ua nkauj muam ces kuj yog tias Ua neb yuav ib thaj neeb los kom tsis yog txhob tau ua saib, ib thaj dej los txhob tau ua kho lawm. Neb ua dab laug noj qab nyob zoo txij xyoo no mus xwb na. Nqe ib ntawd nqe ob tuaj, neb ua dab laug los ho txhob tu siab thiab. Peb cov nkauj muam tsis muaj dab tsi tag nrho peb cov nkauj muam no kuj tsis muab tsis, yog qhov tias yog muab ces kuj xav tias kom muab neb ob tug dab laug ib yam leej ib yam lauj. Tsis muab ces cov nkauj muam tag nrho kuj tias tsis muab tsis ces sib tham los kuj tias yog muab ib leeg ib tug me nyuam tsiaj yog rau cov nkauj muam na tag nrho kuj muab rau neb ua ob tug dab laug ib leeg ib tug xwb los neb ho txhob xav li cas. Rau qhov tias cov nkauj muam ces tag nrho ua ua ke na. No kuv yog tus hlob kuv hais no, tsis muaj dab tsi na, ntawm no ces tsis yog leej twg ua li na, tsis yog tias yog koj ua kuv ua li, yog peb cov ncaus no ua li, tag nrho peb cov ncaus no thiab txiv hluas thiab peb sawv daws ces ua siab rau ob tug dab laug. Hnub no muab tus tsiaj me me ais no coj los ua rau peb sawv daws ces ua zoo siab, es zoo siab qhov nej sawv daws tuaj koom thiab. Tsis tas li ntawd, thaum no peb plaub tug ncaus, peb thiab txiv hluas peb zoo siab peb muab ib tug, tsis hais leej twg muab li na, peb sawv daws sib koom ib tug rau dab laug coj mus ua noob, dab laug Nchaiv coj mus ua noob, ib tug rau dab laug Nkaj coj mus ua noob na, es noj peb caug. Es yog ntaus tej tsiaj tej txhu rov qab los rau vaj rau tsev ces mam hais dab laug nkawd tuaj coj ib tug me coj mus dai kwv yog tau plaub nyuj rau nkawd yug es ua peb tug, hais tias yog muaj peb sawv daws no no. Es peb zoo siab tias muaj ob tug dab laug es peb thiaj zoo siab npaum no. Hnub no peb thiaj muab ib tug tsiaj coj los ua nkawd plig mas ua kev zoo siab rau nkawd ob leeg na. Nkawd tsis txhob tu siab, nkawd txhob xav tias yog kuv twg ua, tag nrho yog peb sawv daws ua na mog. Ua rau kev zoo siab rau nkawd ob tug ua tij na mog, hais no na. Zoo pib thiab ne yog. Hauv nej leej khob thiab na, yog ces nej ntsia koj twb tau kawg na. Niam hlob, ib yam li uas nyob cov ua kwv los yog cov muam sawv daws, dab laug tuaj tus no ces txawm tias tus poj xum ntawm nej ces muab ib tug me nyuam tsiaj coj los ua ob tug dab laug plig, los yog hais tias tag nrho cov me tub me nyuam sawv daws plig. Qhov no los nkawd hais ntawd kom ua ob tug dab laug nrog hais pub ntawd yog yuav ua ntawd no ces nkawd hais ntawd na. Yawm yij thiab cov muam, tsis cia li tsis tham ua, tab sis yij dab laug twb tsis muaj dab tsi txhob quaj mas, sib paub li, tom qab tom tus mas sib hlub los tau txhob quaj mas. Sawv daws yog niam txiv, poob ib plab yug, tus tuam tuaj pw poob, tu siab thiab los. Sib paub los sib hlub li, sib paub tau ntxov ces txhob tu siab mog. Yog sib paub tau ntxov ces quaj na. Cov tij laug yeej txog pom, muam yij thiaj kho siab lug. Hnub no yog neb noj tau haus tau ces peb kuj zoo siab los na, txhob quaj mog. Thaum paub ces, ntxov paub ces peb yeej tsis zoo li no na. Txhob quaj mog. quaj, ua kuv zoo siab zoo ntxhi mas koj quaj. Los lub sij hawm yus twb tau rov qab lawm. Thiaj ua kom zoo siab rau sawv daws thiaj li zoo siab kawg nkaus. Ntej yog nus mus niam txiv kuj ib pab yug cas, lub no yog niam txiv kuj ib pab yug. Yog tus dab laug mus mus mob. Tsis muaj leej twg muaj neb ob leeg xwb, tsis ua kom neb zoo no, peb cov niam txiv los li cas los puas tshawj rau neb zoo na, peb pov hwm rau neb kom neb zoo xwb na. Peb coob mus no peb pov hwm neb kom neb zoo xwb os, tsis muaj qhov zoo cas li na, kom zoo mus li xwb. Txhob quaj, quaj quaj ib leeg muaj mob mas txhob quaj. Los nyias ua nyias neej tas no, nyias sib pom, ho sib hlub li ho tu siab mas. Txhob quaj. Ces kuv hais li no, cov yawm yij thiab cov muam, cov dab laug plig twb zoo siab kawg nkaus li os. Hais txog ntawm ob tug me nyuam tsiaj uas muaj npaj ntev no, nej cov nus muag los tau dab laug ces hais tias, peb chaw os, txhob muab. Txhob hais ntawd mas npaj tau tsis yog muab mas. Txhob hais tias yog tshuav cov nkauj cov muam tsis muaj twg, dab laug los tsuas tshuav nej ob leeg xwb, cov muam los tsuas tshuav plaub leeg xwb na. Txog paub ces ib tsis zoo li no na yom. Niam cov txiv os, yog loj tib tau xaiv ces tsis muaj twg dab laug quaj quaj mas. Ua kev zoo siab, peb daj muag li ntawd ces tus ntawd ces yog nej yuav muaj coob muaj ntau los yog nej li os mog, nej li. Nej tseem muaj coob muaj ntau los hais tias yog yus nkauj yus muam muaj ib lwm es txhob tu siab mog, txhob quaj, txhob quaj, muaj mob muaj nkeeg. Nyias los laus nyias lawm tas no es qhuav sib pom xwb. Es cov muam los ho muab tau li ntawd los txhob tu tu siab mog, txhob quaj. Ua neej laus no mam sib nrhiav tau zoo siab tsis txawj tag mog, yog muaj ces ib yuav muab txhua txhua peb cov muam no ib leeg ib tug mog ces yog txom nyem ua neej tuaj qab tsag ces lub siab tseem xav tau muaj ua npau ua npo los ua tsis tau lub siab xav mog, txhob quaj txhob tu siab os. Txhob quaj thiab, hais tau ces yeej muab kom tau os mog. Kuv saib ua no na, kuv Yij Ntxoov Maiv thiab kuv me niam Yij Kwv thiab tag nrho rau nej cov muam. Ub, hmo no zoo siab ntau ua tsaug ntau, nej cov me kwv tseem yuav rub tau ib lub me rooj ntseg rooj cawv, tseem yuav muaj ib pib me dej cawv los lus nyiaj lus kub, yuav los hais wb ob tug ua dab laug dab tsi pauv tsis tau na mog, zoo siab tsis txawj tag. Tab sis lub siab xav ces xav hais tias peb twb sib nrhiav tau lawm ces peb twb tsis yog ua li kuv tej tham twb tsis zoo li cav tag hais tias niag dab laug quaj puag tim hav zoov xwb. Hnub no peb twb yog nus muag lawm tiag tiag, ces lub siab ces xav hais tias kom nej ob tug me yawm yij tseem nrog wb nyob ib yam li kuv yij ntxawg los kuv yij Ntxoov Maim, los yog kuv tus me kwv yawm yij Cev Lus no na, los yog kuv ob tug yawm yij ho tau ntuas xwb lawm los lub siab ces yeej xav hais tias peb twb, tej niam tej txiv kuj yog txawj yug peb los niam yug ib leeg rau ib qho, ces peb nim ua neej zoo nkaus li yog peb twb tsis pom qab yuav tsob zeem dab tsi. Los txog rau hnub no ntshe yog lub ntuj txawj tsoo los lub teb txawj qaws, peb cov nus muag thiaj li los sib nrhiav tau. Sib nrhiav tau lawm ces lub siab xav ces xav hais tias kom nej cov muam los yog cov me yawm yij txhob ua no na lub siab na. Tab sis yog ho tsis pub ua los ntshe nej lub siab yuav tsis kheev. Phem zoo los yog nej tij ib zaug, phem zoo los yog dab laug lawm tiag. Ces npaj no ces cuag li qhov twg los yuav fim khaws fim sim nej ob tug me yawm yij, tseem nrog wb nyob los ob tug me yawm yij ho tau nruas xwm lawm los thov koj nrog zoo siab vim ho tsis pub ua los nej cov me yawm yij cov me muam ho yuav lub siab yuav tsis kheev nawb mog. Ces pib tau lawm ces yuav ua, ua lawm ces wb yuav zoo siab na mog. Yuav zoo siab, vim zoo siab yog vim zoo li cas? Zoo siab hais tias los sib nrhiav tau los tseem yuav muab me tsiaj me txhu, luag hais tias txoj kev siv hlob hlob, qhov twg los yog qhov yuav nej cov yawm yij cov muam yuav muab tus nyiaj tus txiaj, muab tus me tsiaj me txhu, muab me yeeb me tshuaj coj los sai wb ob tug ua tij rau lub sam xeeb. Thwm hais tias yog saib tas li yog niam yog txiv, tas yog neej yog nus, ces zoo siab tshaj plaws nawb mog. Hnub no tsis muaj dab tsi ib lo lus yuav los txais nej cov tus txiaj tus ntsim, tus txiaj tus ntshav los wb tsis tuaj los yog nkauj yog muam, wb tuaj los nej cov me muam tseem yuav ua li no, ces wb lub siab ces wb yeej xav hais tias txhob ua. Peb tej nkauj muam nraug nus peb tuaj ces muaj dab tsi los peb noj dab tsi xwb. Luag hais tias peb haus dej los yeej qab tsheej caw, noj mov zaub tsuag los yeej qab tsheej hais lawm. Tab sis nej cov muam los yog cov me yawm yij ua kwv lub siab tsis kheev, ces ho yuav npaj tau luag hais tias npaum li no los ua wb ob tug ua tij plig los yeej zoo siab na mog. Nyaj peb cov nkauj cov muam, peb los ua ib sim nus muag, ces tas no peb thiaj li ua niag niam laus nyias los yog txoj hmoo tseem muaj, yog txoj hmoo tsis muaj ces ntshe peb sib nrhiav tau ces tus nyob los ntshe tus twb tsis nyob lawm thiab. Tab sis yog txoj hmoo muaj, lub ntuj pov es lub teb pab na mog, es peb thiaj li tau los sib nrhiav tau. Sib nrhiav tau los niam tsis xav xav lo lus, niam yuav zoo siab los yuav quaj ib zaug tej me muam. Ho xav hais tias txhob quaj na, txhob tu siab os. Yog txoj hmoo tsis muaj, sib nrhiav tsis tau, ntshe tseem yuav ua ib sim me neeg es yuav tu lub siab nrho. Yus niam nrog luag tej tias ntshe li hnub yuav pom luag nkauj luag muam hlub. Txhob quaj na los, li cas los tso peb, ntshe yus tsis muaj ib tug nkauj ib tug muam yuav xav ib tsab xov los lub me npaum rau yus. Hnub no ua lawm na mog, muaj peb ho nyob ua muam yij ua ke, 100 las nyiaj na mog. Siab xav mas tseem ua tab no tag, ua neeg poob qab sai, neb ho txhob xav li cas mog. Lo lus yuav los txais tus txiaj tus ntsim xwb na mog. es yuav muab tsis tau ib qho dab tsi rau tej cov me yawm yij los yog cov me muam na mog. Lub siab ces xav tias txhob ua peb nyob zoo, pom nyob sib nrhiav tau lawm tej kuv tsis muaj mob muaj nkeeg, zoo siab tshaj plaws li na. No txhob zoo siab na mog, zoo siab, zoo siab, muaj zoo siab peb sawv daws tuaj los sib koom ua ke nyob ua ke. Ua sim neej no ntshaw yog ntshaw dab tsi, tej me muam tej me yawm yij, ntshaw txoj kev muaj nkauj muaj muam, luag hais tias yog koj tus los cas, yog kuv tus los cas, yog kuv nkauj kuv muam ces yeej dab laug tej muab tau. Tej me muam tej yawm yij los yog kom yog tiag ces twb yog yus muam yus yij yus nkauj yus muam txhob xav li cas na mog, txhob tu siab txhob quaj. Yuav kom yog tiag ces wb ob tug me nyuam muab rau nej na mog. Puag thaum tej niam tej txiv luag tau wb los wb niam mus nyob wb lawm, yuav tau nej los wb twb tsis tau muab dab tsi rau nej. Es hnub no nej tej nkauj tej muam tej me yawm yij ho muab rau wb lawm los kom sawv daws muab ib tug los yuav tseg txhiab puas tus rau nej na mog. Nej cov muam los tseem muab ib tug ua plig, tseem yuav muab ib tug, ib leeg ib tug coj mus yeej noo no yog zoo siab tos txais nawb. Tsis muaj dab tsi yuav los pauv tau, yog vim nej tej muam tiag tiag, tej me yawm yij tiag tiag, ua dab tsi los yeej muab tau, nej yog wb tiag tiag. Kom wb coj mus kom tus muaj zoo xwb nawb mog. Yog yawm yij, yog tus muam, yog yawg laus, muam phauj muab ces zoo, yuav los txais li no. Yog nram ntej ces yuav kom yog tiag ces yog txawj tiag ces wb muab rau nej os. Tab sis hnub no nej ho fab peem tau, nej ho muab rau wb lawm los zoo lub siab nawb. Txawm txij txawm tus loj tus yau los nej yog tus me tsiaj me txhu, yog txoj koob txoj hmoo zoo tshaj plaws, tsis muaj dab tsi ib lo me lus yuav los txais nej ob tug me yawm yij thiab plaub tug me muam, tus txiaj tus, tus txiaj tus ntsha xwb nawb mog. Zoo siab, muaj dab tsi los kuv tham li no na, muaj dab tsi los suav txoj neeb thiab suav txhiaj suav lawv cov me nyuam, ho yog npuab ntawm me tub me nyuam los yeej sawv cev ib tam li wb hais tias wb ob tug laus hais tshuav nqi lo twg los ho hais rau cov yawg laus thiab phauj lawv thiab na mog. Peb cov nkauj muam ua neej ua neeg muaj tau ib los yuav tseem ceeb ntshe nrog wb hlub nej. Nej cov muam thiab yawm yij nej na mog, dab tsi los nej tseem yuav, tseem yuav npaj rau wb zoo siab na mog, tos txais. Yog wb neeg tsis luag zoo li nej hnub nim no ces twb nrog wb hlub nej no. Wb tsis muaj leej twg, muaj nej ob leeg li ob tug ntiv tes xwb. Ua lub neej zoo li luag tej neeg ces ntshe twb nrog wb hlub nej no. Ua li niam Paj Yeeb, yog lus mas wb tsis muaj txiv, wb tsis muaj nrog wb hlub nej, nej twb tu siab lawm. Tsis tu lawm, tsis tu, peb yog sib nrhiav tau sib zoo zoo lub siab kawg nkaus mog, tsis tu siab dab tsi. Txog sib ntsib no ces lub no nej cov me muam cov me yawm yij